Duerch deens du op de Ruff vun deene lauschters, déi i dech dir hunn op Schlagsette vun deenen, déi no dir verlangeren, op de Kräiz vun deenen, déi sech freeën, no bei dir ze sinn, op d'Geheimes vun deenen, déi dir ergi sinn, an duerch deens du d'Wënsch vun deenen erfëlls, déi hir Hoffnung op dech setzen, an hir Verlangeren erfëlls duerch deng Gnod an deng Gonscht, a bei dengem Numm, duerch déi d'Mier vun der Verzeiung sech virum dengem Ubléck opdeet an d'Wolleke vun denger Generositéit op den Dénger erofreenen. Schreif mir fir jiddereen, dee sech dir zoudréit an dat virgeschriwwent Faaschten anhält, Belounung bestëmmt fir déi, déi nit schwätzen, ausser mat denger Erlaabnes an déi op dengem Pad aus Léift zu dir op alles verzicht hunn, wat hinne gehéiert huet. Ech bieden dech, o mäin Här, bei dir a bei dengen Zeechen a bei dengen däitlechen Beweiser an dem stralende Sonneliicht vun denger Schéinheet a bei dengen echten Sënnen, vun deenen, déi sech fest un deng Gesetzer halen an dat beächten, wat s du hinnen an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem hellechsten, dem strahlendsten, dem mächtegsten, dem gréissten, dem héchsten, dem herrlichsten, a mech um Som vun dengen Kleeder.